Giringtirîn amarêt ku li rojanên cejnê hatine tomarkirin li dam û dezgehên ser Birêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê ve. Seredan bo dezgehên saxlemî bi rengekî giştî 4165 kesan seredana dezgehên saxlemî kiriye. Dîsan 284 kesî ji wan rewşa wan ya baş nebûye li nexweşxanê hatine nivandin. 22 nîştergerî li rojanên cejnê bo nexweşan hatine encamdan. 136 zarok peyda bûne li dam û dezgehên saxlemiyê. 27 kes ber rêdanê turimbêla keftine ku li seredana dezgehên me saxlemî kiriye, bi taybet pişkên tengaviya. Rêdanê bi şerçûnê 13 rêdan bûne û rêdan ketin ji bilindahiyê 7 rêdan bûne. Mirin bi rengekî giştî li parêzgeha Duhokê di rojanên cejnê de ew ê ku li dezgehên saxlemî hatine tomarkirin 18 halet bûn. 15 haletê ji wan ji egerê nexweşiyan bûne. Sê haletê ji wan ji egerê rêdana bûne. Ji wan jî mirin hebûye ji egerê sotnê, dîsan kesekî xwe kuştiye û ê kesê jî giyanê xwe ji dest da ji egerê rêdanê tirimbêla. Du haletên goleyên agirî hatine tomarkirin dam û dezgehên me saxlemiyê. Me senterê şoşna Gulçîska heye gel ew nexweşê seredana wan kirî bo şoşna Gulçîska 146 nexweş bûne. 27 nexweşan seredana dam û dezgehên me kiriye bo rêdanê sotnê ku pitiriya wan ew bûne ji nexweşxane hatine derêxistin, du nexweş hatibûne nivandin ku ew jî rewşan baş bûye li nexweşxane hatine derêxistin û kesekî dîtir wekî me amaje ber nûke pêda ku giyanê xwe ji dest dabû.